Assalamu alaykum manga QTV, awn na nga in adlaw pagtiyaun di ha Davao City. So yari nga biyutang di ha Madras manga QT in pagkaun manga nalutu' na. Early pa nga manga QT nakalutu' na sila lamay. In manga kaun ini manga QT sobra pa in pasu biyutang na dayn di. Kasi nga manga QT basta pagtiyaun ba ini, subay maynaat pa ready na in pagkaun. Anyway manga QT, yari na nga in tiyula' itum, ready na luwakun. Yari nga nagtunggu' di yan tiray iban hi Aya Kims, iban sin ina' sin pangantin usug. Misan biya' yadtu manga QT, miyari hadja aku para kumawa' lamay, ibutang ta didtu ha dulang. So yan manga QT, nag-check na aku sin lamay ampa aku nagluwag na. Kasi nga manga QT, bat kita di' ma-short ha waktu. Yan na nga manga QT, di aku na mari pa paghihinangan dulang. By the way manga QT, di nga pala kami naghinang ha lawm bilik sin dulang, supaya di' makaun sin kuting. Yari nga nagpatawang kita kay Auntie ini, iban kay Auntie Anong naghinang sin dulang, supaya masapat matalus. Anyway manga QT, early pa tuud liyutu' in kaibanan manga lamay ini, lalu na in manga ulang iban sin kakang manga QT, lisag tu pa liyutu' na, supaya di' kita mag-apas sin waktu. Iban manga QT, in early talaga nagbati' kamu, hi Ambu' Weng. Ampa nga aku nakabati' manga QT, lisag 4 na sin maynaat na, maygu' na nga kita us-us supaya makaiban na kita mag-adjust sin dulang ini. Pag-ubus ku nga manga QT, nagmaygu' kita aku, Yaya Isum, piyajakahan kaku' in piyanggang manuk liyutu' nila kay Apa' Biri. So yan na manga QT, nalutu' na nga in piyanggang manuk, di na muna mari iban nagtawang-tawang na kami dayn di. Bihaun manga QT, ibutang ta na in kakang ini, amun liyutu' hi Ambu' Weng kaina. Ayan manga QT, pag-ubus ta ibutang in kakang, ibutang natu' niyu na in manga itlug. Ayan nga manga QT, piyagtugsuk-tugsuk namu' na dyan manga kawasi manga QT ha pagbutangan sin itlug. Pag-ubus nga namu' manga QT biyutang in itlug, ibutang ta na isab in ulang liyutu' da isab hi Ambu' Weng. Ini nga manga QT, basta malingkat in naghinang, iban malingkat da isab in pangantin, subay palingkatun natu' niyu da isab in dulang. Laung pa nga sin kiyamaasan manga QT, duun mu kaingatan malaggu' kaw ha pangatayan sin piyamikitan bang in dulang mu hipu'-hipuan. In manga iban ku nga ini manga QT, kitaa niyu ba, biya' dagbus na nagpangalay. Yari na nga manga QT, hi Ambu' Sidang tumawang da isab maghinang sin dulang ha supaya masapat kita matalus. In manga iban ku ini QT, maingat sila pangalay kulintangan, kitaa niyu ha. Minsan biya' yadtu manga QT, ba'gu ta ibutang in grapes, kilaman ta na bang masarap da. Yari na nga manga QT, masuk na in waktu, akan na timindug na hi Ambu' Sidang kay Auntie Anong para magsalin na. Yari na QT in candy bini namu' ha grocery kahapun. Ubus manga QT, bihaun ibutang ta na in manga candy bakas natu' niyu tiyahi' kabii. Yari na nga manga QT, iyan ku angkat yu na sadja in butangun natu' niyu candy, bat di' magdagbus maligay in dulang. Bihaun manga QT, naubus ta na piyangari-karihan in dulang pagsawsawan sin pangantin, butangan ta na siya cover ha supaya di' kalumian iban di' majagjag. cutie, naus na, nakiubiran in dulang sin pangantin, hangkan na piyatawag ku na in duwa manghud ku, supaya mara nila madtu pa kaw ibutang didtu ha lamisan. Kasi mga cutie, di ini mara silang katawa dyan sa sobra bugat. Yaun mga cutie, ini ra kuman in butangan ta cover amun dulang pamassalan. Biya' ini nga in tradisyon sin Tausug bang pagtiyaun. So, maghinang dulang iban magpamassalan. Minsan biya' yadtu mga cutie, kaina pa kita piyatawag mari magpa-makeup kunu' in didtu ha Hansipak Vice. Biya' diin mga cutie, abangan niyu na dyan next video ta. Bye-bye!